warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khaira khalqihi wa lit tuqa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil muhkam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وقال: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه أن يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وقال: حق الوالد على الولد ثلاث، أن يحسن اسمه، ويعلمه، ويزوجه إذا بلغ. وقال أيضا في الحديث الآخر: كل غلام مرتهن بعقيقته. الحديث أو كما قال، أما بعد. سماحة العلماء الكرماء والفضلاء رحمكم الله. نخص بالذكر ajunan sè molja Kyai Haji Ali Fikri, sè rabuèpon dhâri Kecamatan Lentang, Kabupaten Sumenep, sè abdhina hormati, tor abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Zubairi Sayuti sareng sadhâjâ majelis kyai selaku pengasuh Pondok Pesantren Bus-Ulum Petamburan Jaya, sè abdhina hormati, tor abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Abdul Haq, MM, sareng sadhâjâ majelis kyai selaku pengasuh Pondok Pesantren Misbahul Munir, Sentul Jaya, sè abdhina amolja'aghi, tor abdhina ta'zimi. Bapak Kepala Desa Sentul Jaya, sè molja Akhina Sawir Haji Ali Wafa, sareng sadhâjâ mager sarèèpon, sè abdhina amolja'aghi, tor abdhina ta'zimi. Ajunan sadhâjâ ikhwan, para rabu seppo anom undangan sè insyaallah sami-sami molja'aghi mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka pamator sè kabidhâ, rasa wajib bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ angangkit pamojhi tor angandhung rasa sokkor dâ' ajunanèpon Allah sè Maha Kasohor. Alantaran katodhu sareng katolongèpon, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa apangghi tor alèngghi è ka'dinto tempat kalabân anyandhâng pan-saponapan kanè'matan, otamaèpon nè'mat sehat tor sempat, saèngghâna abdhina sareng para ajunan sadhâjâ è bâjâ malem arè mangkèn ka'dinto tettep è dhâlem kajembhârân tor tettep è dhâlem kadhumambhârân, saèngghâ bisa menghadirèpon undangan sahibul bait sahibul hajat, Bapak Abdul Aziz, keluarga tempat ka'dinto, dalam rangka walimatul aqiqah atas lahirèpon pertama Ahmad Zahirul Hikam El Karim. Sè nomer dua èngghi ka'dinto walimatul aqiqah atas lahirèpon Ahmad Fahrillah Mahbudi. Malar mandhâr kalabân rabuèpon sadhâjâ para masyayikh, para kyai, para ulama, tor du'aèpon para ajunan sadhâjâ seppo anom sè sami parjhughâ. Ana' sè duwâ' ka'dinto èdhâddhi ana' sè saleh tor musleh, atoro' dâ' parèntana Allah sareng Rasulullah, tor jhughân mabhunga dâ' orèng seppo duwâ'na, tor jhughân ghuruna, manfaat è dhunnya kantos akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu seppo anom sè sami parjhughâ, dhâri sadhâjâ kanè'matan tor sadhâjâ kasamporna'an, è nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ anètènè kaodi'ân sadhâjâ ka'dinto, amarghâ pètolongèpon ajunan Nabbhi sè langkong molja tor Nabbhi sè langkong parjhughâ. Abdhina mènangka ommat sè ta' bhengghâng angarep tor anyo'on syafa'at, angatorè salam songkem sareng pangormat mènangka tandhâ pangabhâkta abdhina dâ' ajunan Nabbhi sè langkong molja tor Nabbhi sè langkong parjhughâ. Kalabân anganggit shalawat tor salamèpon Allah, samoghâ'â tettep rebbhâsâ dâ' ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân talaffuz, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hadirin undangan para rabu seppo anom sè samè parjhughâ. Abdhina selaku parèntèng acara è pasemowan parjhughâ malem mangkèn ka'dinto bhâdhi ngatorraghi ajuman acara sè insyaallah bhâdhi terlaksana è pasemowan parjhughâ malem mangkèn. Namong sabellunèpon abdhina mewakili sahibul bait, sahibul hajah Bapak Abdul Aziz sakeluarga tempat ka'dinto ngatorraghi mator sakalangkong atas rabuèpon para ajunan sadhâjâ è dhâlem ngèstowaghi undangan abdhina sakeluarga tempat ka'dinto. Bân mator kalangkong manakala para ajunan sadhâjâ sampon rabu, sampon kantos dâ' kanto tempat, mangghi hal-hal sè korang berkenan, korang berjhughâ, korang sondhuk mongghu panggâèpon para ajunan sadhâjâ. Bân kaulâ atas nama sahibul bait Bapak Abdul Aziz sakeluarga nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon. Sobung ponapa sè bisa èbâsaghi sareng abdhina sakeluarga dâ' para ajunan sadhâjâ ka'dinto, kecuali ucapan doa, "Jazakumullah khairal jaza, wa jazakumullah ahsanal jaza." Hadirin para rabu seppo anom sè samè parjhughâ. Ajuman acara sè bhâdhi è pasemowan parjhughâ malem mangkèn ka'dinto. Acara perdana muqaddimah, ketika itu pembukaan, dalam hal ka'dinto abdhina ngatorraghi dâ' sè molja Kiai Arsamuddin. Sedangkan acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto tembhâng-tembhâng ayat suci Al-Qur'an sè bhâdhi èsampayaghi sareng Ustadz Salehuddin Abrori. Hadirin para rabu seppo anom sè samè parjhughâ. Acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto dhâbu-dhâbu molja, dhâbu-dhâbu agung, atau kita kenal kalabân sebutan Mau'izatul Hasanah sè bhâdhi èsampayaghi sareng sè molja Kiai Haji Ali Rizki dari Lenteng, Kabupaten Sumenep. Acara sè kapèng empa' èngghi ka'dinto tembhâng-tembhâng shalawatun Nabi lewat vokalis-vokalis Al-Banjari, Al-Mahabbah, Mahkota Damar Wulan, pimpinan Ki Abdul Ahad MM Sentol Dede. Acara sè terakhir yaitu al-iftitah awit doa. Bân kaulâ ngatorraghi dâ' sè molja Akhinal Kabir Ki Ahmad Jauzi Sujai. Hadirin para undangan seppo anom sè samè parjhughâ. Saka'dinto rentetan acara sè insyaallah bhâdhi talaksana è pasemowan malem mangkèn ka'dinto. Bân acara ka'dinto berjalan secara estafet, ta' manabi èpandu polè sareng abdhina selaku pangantar acara, selaku muqaddimul baramij. Akhiran dâri abdhina korang lebbina nyo'on pangapora. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè ampon kabhubhân tugas, bâkto sareng mè' abdhina ngatorraghi.